បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតលោកលីមេងជួយបង្ហាញតេតតងទៅនឹងបញ្ហាជីព្រៃជីព្រៃហ្វូណនបាទតើវាជាព័ត៌មានក្តៅកុកដែលបង្កផលប៉ះពាល់ឬក៏យ៉ាងណានោះបាទក៏ដូចជាយើងទទួលបានផលប្រយោជន៍អ្វីខ្លះនោះអាចលោកជួយបកស្រាយបន្ថែមជុំវិញការជីព្រៃហ្វូណននេះបាទនឹងផ្ដល់ផលប៉ះពាល់យ៉ាងណាខ្លះបាទចំពោះប្រទេសកម្ពុជាហើយ បាទសូមអរគុណលោកឡៃទួសូមជម្រាបសួរសាយថ្មីលោកឡៃទួសលោកពូវណ្ណរិននិងសូមជម្រាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនកំពុងតែទស្សនានៅតាមផ្សាយផ្ទាល់របស់ទូរទស្សន៍អាមេរិកានៅពេលនេះគឺការពិតណាស់លោកហ៊ុនសែននិងលោកហ៊ុនម៉ាណែតក៏តែងតែនិយាយថាយើង ក៏តែងតែនិយាយថាយើងមិនត្រូវពឹងច្រមុះគេដកទៀតទេយើងត្រូវតែដកដោយច្រមុះខ្លួនឯងពឹងខ្លួនឯងដកដង្ហើមអត់ត្រូវខ្ចីច្រមុះគេដកមានន័យថាការដឹកជញ្ជូនទំនិញការនាំចូលឬនាំចេញពីកម្ពុជាគឺត្រូវឆ្លងកាត់ប្រទេសវៀតណាមគឺឆ្លងកាត់ប្រទេសវៀតណាមនេះជា នយោបាយការពូតកុហករបស់ទាំងឪពុកទាំងកូនរបស់តកូលហ៊ុននេះចំណោះយើងគឺមានស្រាប់ចំណោះមានស្រាប់ហ្នឹងគឺកំពុងផែរំប្រសិទ្ធនុដែលកសាងឡើយសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុហ្នឹងគឺចំណោះយើងហើយមានកំពុងផែទឹកជ្រៅស្រាប់ទៀតយើងគ្រាន់តែថែរក្សា ថែរក្សាហើយយើងគ្រាន់តែអភិវឌ្ឍបន្ថែមនៅផ្លូវទូកនិងផ្លូវដែកយើងអាចដឹកជញ្ជូនដោយខ្លួនយើងបានយើងអាចដកដង្ហើមដោយខ្លួនយើងបានហើយយើងមិនបាច់ចាំទៅពឹងចំណុះគេដកទេគឺហ្នឹងគឺជាចំណុះរបស់ខ្លួនយើងហើយហើយយើងមើលការកាន់អំណាចនិងការដឹកនាំប្រទេសជំនាន់សម្ដេចនរោត្តមសីហនុតើរយៈពេល15ឆ្នាំទេអង្គអាចកសាងប្រទេសជាតិឲ្យរីកចម្រើនអាចមានរោងចក្រ អាចមាននាំចេញផលិតផលនានាចេញពីកម្ពុជាទៅកាន់បរទេសតាមរយៈកំពង់ផែប្រសិទ្ធនុនេះឯងចុះរបបតកូលហ៊ុនទាំងនៅទាំងកូនគាត់មកដឹកនាំប្រទេសនេះតើជួយអីបានខ្លះយើងឃើញមានតែការបំផ្លិចបំផ្លាញធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទេអត់មានជួយអីបានឲ្យជាដំកំពួនគឺវាអត់មាន ແລະសំណួរបោះលោកផ្លៃសួរថាតើមានផលប៉ះពាល់អីខ្លះចំណេញអីខ្លះដល់កម្ពុជាឬមានផលប៉ះពាល់អីខ្លះដល់ប្រទេសជិតខាងចំពោះចំណេញ ចំណេញអីខ្លះដល់កម្ពុជាចំពោះខ្ញុំមើលឃើញចំពោះប្រជារដ្ឋកម្ពុជាអត់មានចំណេញមានតែការខាតបង់តែបើនិយាយចំពោះតកូលហ៊ុនគឺចំណេញចំណេញច្រើនសម្រាប់តកូលហ៊ុនបានលុយពីចិន ចិនជួយកាន់អំណាចឲ្យកាន់អំណាចតពូតពងវងកោដល់ចៅចៅទូតគាត់អញ្ចឹងទៅហ្នឹងគឺចំណេញពីព្រោះអីយើងឃើញហើយលោកវ៉ាងយីជារដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសចិនមកកម្ពុជាប្រមាណថ្ងៃមុនគាត់ប្រកាសឲ្យថាកងទ័ពជើងទឹកចិនផ្ដាច់ងាដាច់ខាតការពារតកូលហ៊ុនឲ្យខានតែបានមិនឲ្យអ្នកណាមកប៉ះពាល់ទេហ្នឹងគឺចំណេញតកូលហ៊ុនអញ្ចឹងឃើញទេឥឡូវខាតពី ខាតពីមួយខាតទៅជាខាងខាតទី2ខាតជារាជខ្មែរឥឡូវខាតទី2ខ្ញុំនិយាយខាតជាពលរដ្ឋខ្មែរសិនតើជាពលរដ្ឋខ្មែរខាតអីខ្លះជាពិសេសអ្នកដែលត្រូវប៉ះពាល់ដោយការជីព្រៃជីការជីព្រៃជីនេះគឺមានប៉ះពាល់ទំហំដីប៉ះពាល់ផ្ទះរបស់ប្រជាពលរដ្ឋប្របាយការលោកសុនចន្ទថលដោយលោកពូវណ្ណរិនលើកឡើងមុនហ្នឹង គឺប៉ះពាល់ចំនួនជាប្រវត្តិ1.8លានដែរ1.8លានដែរជាប្រវត្តិត្រូវរងគ្រោះដោយការជីកព្រៃជីកគូណងដីចូលហ្នឹងដូចជាផ្ទះដូចជាដីណាពួកគាត់ខំកកសាងខំរោស៊ីទទួលទៀននាំធ្វើផ្ទះបាននៅទៅនាំនឹងទិញដីបានធ្វើស្រែចម្ការមិនងាយទេណាគាត់ប្រើកម្លាំងញើសឈាមរបស់គាត់តែ ជីព្រៃជីកនេះរដ្ឋមានសំណងអត់កូលហ៊ុនមានយកលុយពីចិនមកធ្វើហ្នឹងតើមានបានសងសំណងដល់ប្រជាពលរដ្ឋវិញពេញលេងទេ
Tha ở đây. Ở đây tùm lại đây khi mà dây tùm lại đây nơi cọc cọc thầm mây. Cọc thầm mây nâng cứ nơi thắt nơi không nơi rung bật tố không kháng cát không bố kháng lệch không phải vỡ chóp không bật tố nâng sắp cọc thông nâng không cọc thông to nâng không nơi nơi cọc thùng hay thùng cọc mấy nắng nơi nâng thắt nơi nâng không khổ và thắt nâng không khổ hai chưa bọt nâng nơi trả ơn rồi của cổ xa đây nhóm bàn xạ xu chưa bọt nâng thùng cọc mấy nâng vì mà xa mấy nhưng cọc bàn kho mà xua sọc tục khi nhóm hai nhóm xua thăm mấy đấy cả kê miền bàn trạp ấy thá cả kê vừa chi pre chi nhỉ kê rùm lê có nữa ta kê miền bắc thác thì song sầm non ao dưa nó có mang quật dùng nè quật dùng quật thá bà miền tây đây miền tây nó chưa tây ở bốn trăm mơn đà la nó kì song sầm non kì cất chia cả đấy đấy không không mà cả đấy kì ở trong bay đà la ai pi đà la trăm cả rứt pi đà la nè đây được miền tây thấy quật cất cân cù tới ở ban mà mơ đà la đấy song quạt song quạt ban mà mơ đà la đấy ta ta có quạt thưa ở trăm và mũi mơ đà la đấy xưa thà ta đi chìm nấy như được khát bóng thế khát bóng bóng chiếc đó ta đây từ tê nó cứ cao pi đà la thì song đó thì song cao pi đà la thế nhỉ chẳng chiếc đó đó để quạt à sai phong quạt luôn nơi nơi lư cọt máy nè không có có trời rộng tục về tình yêu bất năng, có thử khát bóng ấy khá không phận to xúc trong chỉ vật bóng quát rô xì tự tu tiên, nóm tự bán phương tiên nóm bán tinh đây cho rốt mấy còn mình miên côn dỗ bái bởi xa nạ áp quát hay phơ hay ở miên xùm nóng xóm rung đó chưa phá rốt thật thá ọt phóng nè chẳng cả khát bóng thông thanh tí môi nó cứ khát bóng xử nghe phía chưa phá rốt mai môi bị phụ bấy liên nha đôi lục xung chẳng phó lắm cứ thư là bài ca chung lục hôn sàn chẳng khác bạc bó chưa bó rớt mùi biểu phẩm bầy liên này chẳng trời phải chôm nâng ca hà nịp hay nâng ca trò ớt lùi xong từ đế kia sạp phong trời về từ nế tại xa ca ai phải bó chi bệ trí khu nó đầy chỗ nặng nâng bạc bó thôn khô đồng chìa rìa khám ai chết bì liên này lớp bạc bó tí bì bạc bó đó phùm sàn nhổ bài nhưng đáng ngày đời lưu vật thiên xong xì quạt bàn khai vì thằng ấy muốn cứ mình khó đấy nhưng con trô mà rối cửa rồi cứ phun một xa nhổ bái rồi viết cung một năng sở đấy chân thì trong tùng rí ẩm na thì trong tùng rí tập đây trong căn cắp vì khốp lộp mà chỉ hiện ở đạch vì lộp sở đấy chứ dường khơi nha tha càng chia nơi vông trong tận đá nơi vật tế đẹp căn vật chia thập tay nhưng vật tế đẹp căn là thích cung một hay bị tê đẹp căn là thích cung một ít có cái yên miên đẹp yên từ đó lột sợi đấy đại nhưng đâu Việt Nam kê nghĩa từ hồ lột sợi đấy đó lời nó kê miên nghĩa từ hồ chân cung một ít đó ớt đi ở đây nhưng mà ca phân phong rồi bỏ chân hết ấy bằng chân phân phong đã top mò cam chỉ hết ấy bằng chân chân nơi ta từ tu chi pre chi phu non đi ở khan tại bàn vì phố thung mà sang nhiều bãi ca đặc trình chun crop đặc trình chun ở thời hiện ấy cứ nghe số là cả chị về chị nghe hát cứ ai cắn cắp ngàn năm bị ban nom crop mà châu stock nơi cam bị chia ban hát cầm riêng từ đó Thái cầm riêng từ đó Philippines cầm riêng từ đó sang hạ bờ đấy chị đào hiện tại thế nhé nó cũng sang nhiều thời passport thế chết khả chẳng ban vì muốn những khơi dương khơi ở Việt Nam cái protocam để sao việc bắt qua đó hai này thấy bao kì chẳng kì không rằng protocam là mấy không ao ấy từ cầu hôn được con sáng chích bê chích nè hai đấy muốn nói mà như vậy thang nghi sưu ca đặc sĩ chung crop cho Campuchia cứ chân kì bàn phơ lấy đây bị chân mà đó thì không viên chăng hao vậy đó đây nhé chẳng phải đại vì bị căng mà đó viên chăn thì thưa rồi rồi lại
chứ thì ai đặt trình chung crop sạc phiếu vote crop bài giảng đấy vì tì cầm viên chán mau trong bên ban đã nghe rồi đại sa tai dương miền tây tập mùi tiết cứ từ lấy mê cống đấy nhé lấy mê cống tranh pi tì cầm viên chán mau đón nông bình cứ ban đã nghe làm đó cứ ọt của ba ọt miền sông cạn ở ở tây việt nam này hay có ọt miền sông cạn thái đấy ọt miền sông cạn chung sầm ăn cả chia đấy cứ ăn miếng này chẳng kỳ thì ai đặt crop đặt sạp hiệu bút mau tam đang bán đào nghi xua ra em đó nắng khung sa đại chân trai tái từ tu chỉ về chỉ như thứ vô cam chỉ chỉ khai vô cam chỉ chỉ non nằm bấy tới crop crom ẩm nai chỉ tới bị chăng chỉ môi đường lục sợi đấy chân kỳ miên hai chân ta biết tin này dùng hết ấy bạn mới đặt non mai còn lủng ngôn khai ở trong cầm à nạp chia ba bọc chân ở chân cột cung ở chân thưa ba ở chân kim sừng cọt này ở con dễ dùng pi ca nom châu nghi nom châu ở bắc pol ở cầm rồi nó yun tê ca đất thầm lấy nhưng dương mưa chi pi tre chi nhưng đâu trong cầm dễ chân chi pi phun phê ta cao nơi không sầm rộng không chân phê ta ai sáng từ phê ta hiên không phê thầm ấy từ cắt ta cao cắt ta bột khi nhớ sắc ta chê đen rồi bóc Việt Nam Campuchia hơi chân ta bột chân kẹp từ đó kẹp dương từ út ấy tha ọt xong cắt đàn đầy nà tiết ọt tiết cư dương vô lô hôn sáng khuôn ánh quạt click luôn quạt click luôn quạt thác quạt ban xử nghệ ban cắt cọc troll ao Việt Nam nơi Nam Phi còn pram đòi sọc cho ba tờ hơi chẳng đánh sầm mót nâng miên sầm mót cho sầm mót on rạ chiết nè trên tám nâng hủ cho miên tê vừa thì dương cắt cọc troll ao kia đi cắt đánh tận chẳng toàn ra cọc cọc miên chầm nấy cọc miên chầm nấy ấy chẳng đánh chẳng bởi dương cắt ao kia thì hai dương ta dương miên cho nó chẳng chứ nơi cọng cả cục rộng cả bắt bị Việt Nam mà đại chỉ đại là chẳng hạn thà lục hồn sáng quát lịch luôn quát từng ở câu nó bỏ quát tới có quát lịch luôn quát tiết quát ở bàn xua phục quát tiết thà ở anh ở chám ấy ở anh bàn cắt có trol ao Việt Nam hay ở anh từ thà chi tạm nâng lọ đằng hàng luôn anh mấy ớt xua nghĩa ơ có mình xua câu có mình xua ơ ngon kia thư tập đây tập đặt nì dây tạm nâng khư thư bạp tài bà chìa bà rọt luôn anh hãy tìm bằng phát tử ที่ผมพอเตอร์นโยบายหรือบอกหลวงพ่อนแสนมันคัดปีนโยบายปลโปได้ปัดคัดปีนโยบายปลโปได้ปลโปคือนโยบายกอดจะบ่งล้างกอดเงียบแต่โรเวียดนามนะเวียดนามช่วยไว้ชมวยลมนอช่วยไอ้จังทั้งบ้านการกับประเทศจีนบ้านมาแยกเงียบปีเวียดนามแต่โรจันที่ผมพอเตอร์เวียดนามก็ไว้ไว้ปลโปไอ้ดูรุ่มไปจังchăng giang nam anh nhá, tôi cầu thôn cọt copy polpo đây, cọt copy polpo để đời xa ấy, đời xa cọt ban nghĩa từ đó chẩn, chẳng về đây Việt Nam kia mình ăn được kru ao ấy tôi cầu thôn đấy, kia đừng vay của Hà Mau rồi bóp tôi cầu thôn, tập đá ẩm nai pi tôi cầu thôn mà ao ấy Việt Nam mà đấy, đại chỉ mới đất non bóc nạp bạc chia chun cục công tại nơi chỉ mùi kia nữa, kỳ do áp lệ chi phụ nó nâng tư chìa phụm bà tôl rồi viên Campuchia nâng Việt Nam đôi nơi phụm bà tôl có thông nâng Việt Nam chạy thông chẳng phải chạy chẳng đôi kia chẳng ớt khó kia đây vì muốn đây Campuchia dương nơi có thông nâng nơi phải chạy nâng cứ chlong tục chlong phải nâng tăng tiết mẹ anh thẩm phải nâng nâng bàn tay đời xa tay đời xa tay nâng vô bay rồi bốc bốt bốt nâng hai nghĩa pi vì Việt Nam thôi từ tao chân đời chắc khi vay viết đi vô đây phải những từ tại ông à lấy câu thôn quạt ở đa cái lỗ tam polpo thì là đa cái lỗ tam polpo chẳng khi mà khơi tha mình du thế robot từ câu thôn đang ở phục đang câu quạt nâng đo ti mình chọc robot vía dạng chạm đời xa tại cá nghĩa pi câu hôn nghĩa vì Việt Nam từ tàu chân nghĩa vì chân tàu Việt Nam mình kết vì Paul và giáo bọc chia chiết luôn này ba sông ở côn lục lại hưu nhưng sông miền phần đằng sân tục
លោកពូវណ្ណរិនបន្តបន្តទៀតចុះបាទ បាទអរគុណច្រើនបងលីមេនបាទតកតងទៅនឹងបាទព័ត៌មានបាទជីព្រៃភូណនបាទយើងឃើញហើយថាព័ត៌មានក្តៅជំវិញការជីព្រៃភូណននេះបាទខ្មែរយើងខាត់បងផលប្រយោជន៍ច្រើនណាស់តែដែលថាចំណេញនោះដូចលោកលីមេនក៏បានបង្ហាញហើយគឺចំណេញទៅដល់គ្រួសារតកូលហ៊ុនចំណេញទៅដល់មិត្តដែលថែរបស់គាត់គឺជនជាតិចិន បាទស្រួលបាទងាយស្រួលក្នុងការដឹកជញ្ជូនបាទទៅពីវត្តបាទពីចិនមកដល់កម្ពុជាយើងដើម្បីទប់ទល់ជាមួយនឹងលោកសេរីមានន័យថាភូមិសាស្ត្រនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគឺជាទីតាំងមួយសម្រាប់គេបាទឈរជើងបាទគេឈរជើងសម្រាប់ប្រជាជនមួយនឹងលោកសេរីទុយទៅវិញបើសិនជាមានសង្គ្រាមកើតឡើងប្រទេសកម្ពុជាយើងនឹងខ្ទេចមាត់បាទគ្រាប់ផ្ទុះមួយមួយមិនមែន ទឹកទួតទៅគឺយើងទៅទួតធ្វើឲ្យខូចខាតនៅទឹកដីកម្ពុជាយើងទៅទាំងមូលតែម្ដងបាទព្រោះកន្លែងទៅនោះវាជាកន្លែងឈរជើងរបស់កងទ័ពចិនដែលធ្វើឲ្យប្រទេសលោកសេរីទៅនឹងទុកឲ្យយើងយកកន្លែងទីតាំងហ្នឹងមកស្បាំងមួយគឺទីនឹងកំពេចអញ្ចឹងទីតាំងក្នុងទឹកដីប្រទេសកម្ពុជាយើងអាចនឹងរងគ្រោះនៅពេលណាមានការទុះសង្គ្រាមរវាងលោកសេរីនឹងចិនបាទនេះគឺជាបញ្ហាមួយដែលខ្មែរយើង มันบานกึดกูดอกนะบาจมวิญญาณจิตเปรตคุณนอนไม่ได้บาตอนนี้มีเนี่ยบาลเอาไว้บันทายบาเจตเตอร์เป็นนางกาวจิตเปรตคุณนอนนี่ยืดขาลองมาหยุดเคยหายทาลูกคนแฟนตรังกาปีนะนะขนมกาวจิตเปรตคุณนอนนั่งปัตย์จิมโรงจิมระเรียงจันให้มันยุ่นบาคำปงตามเมียนกากระดาวกุกบาดักขณีตะเวนตะเมาจันจองจิตยุ่นไรบันทายคนแฟนคำปงตา ออกกระสอบตะโรจันบาดปัญตาจับดามผัดยืนจอดปัญตานี่พิจิรูปเพียบได้ลูกคนแฟนสมได้ได้หรือเต้หรือก็ยังนั่งบาดสมเจนกับปู่ช่วยบังคางกันเราจะนั่งบาดสมเจนบาดลูกปู่บาดสมเลงพร้อมบาดสมบาดองค์ลงในใจหัวบาดนั่งให้บาดคลายคลายใจประกอบที่ลูกคนแฟนตะโกนทุนทุนในโยบายพิจิตรทศ จังฟรองจังฟรองบาทสมโตอันใหญ่บางมันใหญ่ใจดาวซานเรียนเนี่ยคอมาตามสัญญาไอยงบัตรก็บัตรสมเลยบัตรที่ออกไปต่อจบเนาะยิ่งฟังใหญ่ปัตไทม์ที่เรื่องปีจำนวนจำนวนที่มวยเรื่องเพลงที่โฟนอนจำนวนจำนวนที่เศรษฐกิจที่มวยเศรษฐกิจเดือดซาตายประกอบคนนั่งปะปุ๊กยิ่งใหญ่ปะปุ๊กเดือดเข้มมันใหญ่นี่คือทา คนแฟนมาดีคอยมันไกลต่างคณะหรือต่างคณะกล้ามต่างสลับปะโตสลับปะการนี่แต่งเนี่ยเรียงแต่งเนี่ยในโยบายเนี่ยเศรษฐกิจอ้อยโมกความโตเรื่องประจิตโฟนอนเด็กออกจำจำในใจตีมวยจะปัญหาเศรษฐกิจมันให้รังกระทบแต่ตรงต่างการเรื่องประจิตนี้ที่ตีแต่ในโยบายภูมิศาสตร์โยบายภูมิศาสตร์โยบายที่เรื่อง ได้ที่จะตัดแต่งตรงตรงนั้นส่งส่งเรียนจมูกนั้นไปบ้านก็ไปบ้านเรียกมาอย่างมากที่มวยจะบอกมุ่งเป็นของปีเรื่องเศรษฐกิจในแรงกระทบยังเปลือกตัวยังมีเจ็บใบไม้มันนั่งนอนมาบ้านใบเล็กจมไปนั่งจังใจเขาใครค่ะกลมรุ่งมาป้อนกับรอยเดือนดอลลาร์ใบเนี่ยวิทยุเกิดวิทยุกลมรุ่งเอาไว้มวยเกี่ยนบ้านตัวมาลอยมาเป็นทักแบกมาป้อนรอยเดือนดอลลาร์นั้น ขนมเรียกเป๊ะปังมวยจำเปอร์ชนะบานเกทเวอร์กับรูงเอาไว้ก็ได้ปรุธาเป็นมวยจำเปอร์ชนะคราวโมกลุยมาป้อนจำเปอร์รอยเดือนดอลลาร์นั้นวิตเตอร์จีดับเบิลเตจีไทรจีปีผัวไอแก่ซาตายซาตายอัตเตอร์พอดนาบาดซาตายพอดนาโดยที่ยมที่ฮอคาแต่พอดนาในปฏิกรรมเกี่ยวยืนเป็นกอกคลังนะบ้านยมที่ฮอทำในปฏิกรรมบ้านยมหมดดอกชนะมาป้อนบนรถไฟซับ ปะไคอ่ะปะปารมาใบดอลลาร์หกสตรัมไอ้เลยนั้นอ่ะปะปารมาบ้านบ้านกระโดดนอลคิดมาเพย์ดอลลาร์บ้านสกัดไอ้ท่านมวยจีปรามมวยจีปรามบอกผมโดยคลีนั้นได้วิโยกมาปอนเปอร์โรเลียนประมวยเป็นเปอร์ชนะโมกิธาตำไล่ปอนเปอร์โรเลียนบัดเลียนโจ้ด้วยเวทเตอร์เชียร์มวยจีปีมเราให้คิดจังบานมาปอนเปอร์โรเลียนนั้นให้บรรทุกเป็นโมกิมันยกมวยจำนวนกี่เรียลล่าโดยคลีนั้นได้คิดท่าขนมเย็บเป็นห้าสัตว์ชนะนั้น
cái thác trong phai sắp năm rất kia nó trầm lên là hồn nát thì anh trầm lên là hồn hay có còn tay có con bơ rồi liên cho bọn bạn cùng rốn đi xem mưa tới ấp phong mà tới thà mà xuân na có con bơ rìa rồi liên cay tới khi phẩm bảy năm cay phẩm bảy năm cái thác trong một năm kế tới ca lôi trầm nô trong trong quân kế trong quân chân này kế thôi nó tới ca trầm nô lúc pi rồi hát liên là pi rồi hát sập liên là mà cay cái này trong cay cho cay làm tới cứ thà ត្រូវឲ្យមានកប៉ាល់ពុយកប៉ាល់មួយនិមួយៗដែលឆ្លងកាត់ប្រទេសជិតខូណនេះគេយកមកពាន់160ចិត្តដុល្លារហ្នឹងតាមតាមតែកណីរបស់លោកសុនជតតែជួលក្នុងយូធីបខ្ញុំចង់និយាយលេខទៅលេខច្បាស់ដែលវាអត់សមហើយតាមមកពាន់160ចិត្តដុល្លារកប៉ាល់មួយបើសិនណាឆ្លងទៅមកវៀតណាមគេយកមកពាន់320ឆៀងរហូតឲ្យខុសគ្នាតែ160ហុកសិបដុល្លារទេបងប្អូនពីឆ្លងពីភ្នំពេញ ទៅដល់កំពង់ផែវៀតណាមដល់វត្តសមុទ្រពីភ្នំពេញរហូតដល់កំពង់ផែថ្មីនៅកែបហ្នឹងគឺថាខុសគ្នា166ដុល្លារទេក្បាលអ្នកដែលកប៉ាល់ហ្នឹងចំណេញ166ដុល្លារចូលទៅក្រុមហ៊ុនត្រូវការត្រូវការមួយថ្ងៃ7រយមកថ្ងៃ4កុំនិយាយចឹងនិយាយទៅថា120ត្រូវការ620រយ20កប៉ាល់ចេញចូលក្នុងមួយថ្ងៃបងប្អូនមួយថ្ងៃត្រូវការ เอาไทยกับปลาเก่งกว่ามวยร้อยกว่าไทยมวยก็ไทยบ้านในทางแบบไทยปรางกับปลาหม่าเมาแบบไทยกระมังปลากับปลาเมาแบบชนะบ้านบ้านถูกบ้านเตยจีนั่งแบบไทยบัวเมาผัวไทยจีนั่งวิ่งเงินกันแล้วเงินตุนลูกเกย์แล้วตัวบัวหลายแบบบ้านแบบไทยบัวเมาบ้านไทยท่าเอาเงินกับปลาแบบไทยปรางบ้านเกย์รวยรวยนะบ้านเกย์รวยรวยอย่างเดียวรวยรวยอย่างเดียวเป็นผมเปิดผมไม่ทำมกแต่ของคนจันนี่บ้านยกลุยบ่บอกลุยรวยรวยนะตาอาเตอร์รวยจะตุ่มนิ่งปฏิกรรมแบบที่อาดัก
ហើយនោះខ្ញុំមើលទៅវាអត់សមសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជាមិនអាចនាំចេញ 20% កប៉ាល់មកមកទេបងប្អូនមកកន្លែងនេះខ្ញុំមើលអត់សមទៀតហើយហើយខ្ញុំប្រាប់និយាយពីដល់បងប្អូនការតាមជំទាន់ជំទាន់ក៏មិនតែខ្ញុំចង់និយាយវាអត់អាចទូរលេខអត់សមទី2គឺថាទី1ហ្នឹងទូរលេខដែលគេគិតយកចេញមកថាហ្វាខៃហ្នឹងដឹកទៅពីភ្នំពេញទៅក្រុងប្រស័យអនុកំពង់ផែទឹកត្រូវដែលលោកលីមេនិយាយម្បាញ់មិញហ្នឹងថាដឹក ចំនួន70%ទៅតាមវៀតណាម30%ទៅកំពង់ផែប្រទេសនោះហើយហើយតែ30%ទៅប្រទេសវៀតណាម70%ទៅចំតែបាច់ក្តីថាត្រង់ហ្នឹងមិនដកខើតាមវៀតណាមទេថា70%យើងទៅកំពង់ផែយើង 30%យើងទៅកំពង់ផែប្រទេសវៀតណាមក្នុងចំណោម 30%ហ្នឹងទៅទៅទៅទៅតាមវៀតណាមដដែលម្ល៉េះហើយខ្ញុំឃើញវាអត់ចំណេញខ្លាំងណាខ្លាំងណាស់បើស្មាន70%ប្រើកំពង់ផែរត់ថ្ងៃហើយណាហើយទន្ទឹមគ្នានេះទៀតមានផ្លូវបងប្អូនឲ្យដឹងថាផ្លូវលឿនលឿនដែលគេធ្វើពីក្រុងពេញទៅក្រុងស្រីនោះសម្រាប់ដឹកជញ្ជូនហ្នឹងបងប្អូនដឹកជញ្ជូនហ្នឹងព្រោះឲ្យគេយកឡានមួយ120 ដុល្លារ ឡានមួយ124ដុល្លារដើម្បីដឹកផ្លូវឲ្យលឿនលឿនបើសិនណាយកទំនិញពីឡានធំៗនឹងមកដាក់កប៉ាល់វិញត្រូវអាចផ្លូវលេខផ្លូវលឿនលឿនដែលចិនគេធ្វើហ្នឹងត្រូវអត់មានមនុស្សធ្វើត្រូវអត់មានឡានម៉ៅម្ល៉េះហើយចិនត្រូវខាតនៅកន្លែងទៀតអាកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំវាថាវាអត់សមសោះវាអត់សមសោះយើងដឹងហើយថាដឹកផ្លូវដឹកជញ្ជូនតាមផ្លូវទឹកវាថោកវាថោកអាហ្នឹងមិនយើងនិយាយទេថា កណ្ដីពិភពលោកថាបើដឹកផ្លូវទឹកអស់3ដុល្លារដឹកផ្លូវដែកអស់5ដុល្លារដឹកផ្លូវគោកបានដឹកផ្លូវលឿនលឿនផ្លូវអីហ្នឹងអស់10ដុល្លារបាទយើងជឿថាដឹកផ្លូវទឹកចំណេញក៏ប៉ុន្តែឲ្យថាបើសិនណាកម្ពុជាអត់ជីកប្រែជីកនេះទេនឹងកម្ពុជានឹងដាច់ដង្ហើមដោយសារដកហើយដកហើយដោយសារវៀតណាមអាកន្លែងហ្នឹងវាអត់សមសោះពី ไปจ๊อกปี 30% มา 20% นะบ่เพิ่นรำล้อยมา 20% ไปแต่ไปจริงๆให้มือตัวเวอัดซอมติดซอกหลายนึงหลายตุ๊กเล็กจังมือตัวเวฮู้ไฮไฮเต็กอีหยังมาให้กรมจังอดตอนนิยายเพิ่นกับดำรงสรายจังยมเจ้าสมัยที่ 2 สมัยที่เรื่องภูมิศาสตร์นโยบายภูมิศาสตร์นโยบายโดยโลกอเมริกาบ้านนิยายโลกเจ้าสมัยที่ให้สหรัฐอเมริกาบ้านให้นึงเอ็กเซนเซนกินนี่ก็ว่ากันคลั่งโดยสารยืนเคยท้ายท่า
chân bàn tăng à top chân ruột hai nơi không chung sớm mất chân cả bộ chung sớm mất chân bộ nước sờ bài bỏ rồi bác còn để buộc thế mình bác để ta mình bác để thật chung sớm mất chân chia sớm mất bỏ chân thế chung sớm mất chân thẳng bộ còn chung thế đôi chung sớm mất hai dân là chung sớm mất hai và ra cái bạn chung sớm mất hai là nơi cho để cảm thấy cái chung sớm mất chia cái chung mất hai thì mình được làm để cảm thấy đôi khi chân bàn hai lại những cái tăng với cô là mất thông rồi bỏ chân của mình ấy trong giờ có tài bản hay là với bản chân của mình trong giờ có tài bản một hồi có tài bản tiền và tiền mua trở nên cái buộc bằng phát rương phản lực semiconductor phản lực chip chip tầng off chip nơi không tên là phone cellular chip nơi không lan chip nơi không ấy có hỏi ngay mà xong là nó bỏ ai mua để ọc miền component nâng cái chip nâng cái ọc miền này bỏ phát thơ nơi bật cái tài bản 80% ទៅ85%រយនៃក្នុងពិភពលោកមិនត្រឹមតែប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិកទេឈិតតែអត់ធ្វើទៅប្រទេសតៃវ៉ាន់មានក្រុមហ៊ុន2ដែលធំជាងគេក្នុងពិភពលោកនោះមួយទីមួយតៃវ៉ាន់សមីកុនដាក់ទ័រទី2មីក្រូអេឡិចត្រូនិកមីក្រូអេឡិចត្រូនិកក្រុមហ៊ុនទាំងពីរនេះផលិតឈិតឲ្យពិភពលោកទោះជាឡាបថបក៏ដោយអីក៏ដោយថាឈិតចេញពីតៃវ៉ាន់ហ្នឹងអញ្ចឹងចង់បានតៃវ៉ាន់មិនមែនត្រឹមតែរឿងវិទ្យុភូមិសាស្ត្រទេគឺថាចង់ប
ពិភពលោកសំរាមសំរាមបាច់ថាគេថារដ្ឋអាមេរិកនឹងហើយរឿងនឹងជារឿងមួយដែលធំឈុំសមុទ្រខាងត្បូងនៃប្រទេសចិនឈុំសមុទ្រចិនហ្នឹងគេថារដ្ឋថៃនឹងមានវាកប៉ាលចេញចូលទៅជប៉ុនទៅកូរ៉េគ្រាន់អាសេដ្ឋកិច្ចដែលប្រើកប៉ាលទឹកនៅឈុំសមុទ្រខាងត្បូងរបស់ចិនហ្នឹងគេថារហូតដល់ 4 ត្រីលានបូនត្រីលានបូនពាន់លានបូនលានទៀតបាទបងប្អូនពីនេះឡើយកូរ៉េក៏មិនព្រមថៃក៏មិនព្រមសិង្ហបុរីក៏មិនព្រមហ្វីលីពីនក៏មិនព្រមក៏ប៉ុន្តែចិនយកឈុំសមុទ្ររៀមឲ្យដឹងថាបងប្អូនឈុំសមុទ្ររៀមកំពុងថៃឈុំសមុទ្ររៀមជាកំពុងថៃយកទីពីរនៅក្នុងពិភពលោកដែលចិនកសាទី1នៅអាហ្វ្រិកក្នុងខ្ញុំភ្លេចតែមិនទេណាទេណាក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងអាស៊ីប៉ាស៊ីហ្វិកគេថាកំពុងថៃរៀមហ្នឹងជាកំពុងថៃ យោធារបស់ចិននៅក្រៅប្រទេសគេថាចាប់ឡោះគេយកហើយកង្វល់ចាក់ខ្លាំងថារដ្ឋអាមេរិកកង្វល់ខ្លាំងឥឡូវនេះកំពុងតែកំពុងតែគិតគូរជាខ្លាំងមែនទែនតាមដំណឹងមកថាពីគិតខ្លាំងមែនទែនដោយសារថាដោយសភាទាំងវិមានទាំងវៃហោទាំងអីនេះគេគិតគូរខ្លាំងមែនពីរឿងពុំពីរឿងវត្តមានយោធាចិនដែលចតនៅកំពង់ផែរៀមតាំងពី 6 ប្រចាំ6 ខែហើយបើចិនសាងសង់ប្រជិកនេះបងប្អូននិយាយច្បាស់ប្រជិកហ្នឹងឡើងពីលើពីក្រោមទៅបានគេថាពីកែទៅរហូតមករហូតមកភ្នំពេញរហូតមកទៅលេខតាមទៅលេខ
អាចបញ្ជូនទ័ពរហូតដល់ស្ទឹងត្រែងដែលជិតតូដែនវៀតណាមជិតតូដែនឡាវមែនតើម្ល៉េះហើយចឹងអាចបញ្ជូនក្រោកក្រាស់មកក្រៃថាដូចជំនាន់យួនខាងជើងវៀតកុងមកវាយប្រទេសកម្ពុជាបងប្អូនថាវាយយួនខាងត្បូងវាយខាងលើវៀតកុងចូលមកប្រទេសកម្ពុជា តាមតូដែនវាយពីក្រោមទៅម្ល៉េះអាកន្លែងហ្នឹងហើយដែលវាយយួនទៅបងបានស្រួលបាទដល់ដល់ដល់សារដល់ដល់សារដូចខ្ញុំនិយាយតាមថាវាយរួមគ្នាថាពីលើចុះមកពីក្រោមឡើងទៅដូចគ្នានៅក្នុងនៅក្នុងភូមិសានយោបាយឥឡូវហ្នឹងគេថាបើចឹងបើប្រកាសថាចេញពីកែប្រហូតមកខេត្តស្ទឹងត្រែងគេថាគេអាចឡើងបាក់ប៉ាំងដាក់អីអីចូលទៅតាមអស់មកហើយគេគេថាមុខបងបងមួយយ៉ាងខ្លាំងដូចខ្ញុំនិយាយនិយាយនិយាយគេគេគេ ចាក់ច្បាស់ខ្ញុំមានទូរលេខច្បាស់ល្អកន្លែងហ្នឹងពីរឿងសង្គ្រាមដៃវ៉ាន់ហ្នឹងជារឿងនយោបាយមួយយ៉ាងស្បែកក៏គ្រប់ក៏គប់ព្រមទាំងហើយសពថ្ងៃហ្នឹងហើយពីរឿងហើយខែតួបងប្អូនសុខថែថៃបានគេមិនយករោងចាក់ធ្វើឈិបនឹងចេញពីដៃបានបងប្អូនរឿងចាក់ធ្វើឈិបដៃឈិបនេះមិនមែនបកចេញធ្វើចេញបានព្រលិបទេថាត្រូវការដំណើរការ 5 ទឹកមកឆ្នាំដើម្បីឲ្យអារោចាក់ឈិបនឹងដើរបានតាំងពីការកសាងទៅណាខ្ញុំស្ដាប់និយាយខ្លះបងប្អូនហើយមានការចាប់ដើមធ្វើឈិបនៅប្រទេសផ្សេងៗនេះក៏ប៉ុន្តែប្រកាសពីយូរប្រកាសពីយូរដោយសារតៃវ៉ាន់ហ្នឹងគេទុកចិត្តយូរណាស់ហើយតៃវ៉ាន់មានប្រតិកម្មទេខាងហ្នឹងម្ល៉េះតៃវ៉ាន់ធ្វើឈិបដូចប្រកូលឲ្យពេញកពុកលោកពេញកពុកលោកបាទហ្នឹងខ្ញុំនិយាយដូចវែងគេកាត់តែកន្លែងហ្នឹងគេជាសំខាន់មែនតើថារឿងហ
cười xuân chẳng tạo bằng chỗ còn đẹp bằng chỗ được những mưa ấp xong xong hai xong họ đẹp xong họ bảo hai mũi tiếp trong trong chặt hà còn bông hai bắp bằng tơ này này để chân của mông sang xong thì mùi nâng để chi nâng cái than là hồ đo để xa nâng trước mắt thì chân vô tiếp mình cần phải chọn cách để chi cho ra nước tiêu cho của bông hai mùi mùi phải chân vô tiếp à lại nó ấp lên ở tầm lái với bông bông thấy được bông hai mùi mùi tê cả ba cho vô mà ăn rồi chân à lại nâng hãy bật sân na trong dây bàn thay mà chẳng biết mà mình đốt tiếp mà chi tiết bật sân na chậm đánh men bật sân na tuy chi nâng chiết là hai mươi trăm hai chậm đánh lối cha người ta chi đấy nâng hai ban cao lối hai ở với ban chỉ còn sàn mình ao đọc nhà không không promo lối kia bạc cao chỉ mua được thích bạc cao chỉ cầm hôn mua được thích muối chi tới bạc cách thế anh mới thấy cao cách thế mà anh bong bố đây chi mình mới chỉ sang phong tiền là nãy cái chi tha ắt nhiên tại ca cái cái mà thế tới chi cái chi tăng thì sắp hoặc thì đậm phơi mấy nào tới chi cái chuyện này chi trả lời tiếp là hết riêng tới chi ăn nên thời ca phải cái cái mà thế thời ca lui ốc nhà nơi cam phải chiêm viên như là bằng ốc kết mây còn lại toàn phẩm bạc còn đọc bay con liên đó là nó còn lấy cái mùi hay dùng không thể sai nhận viên tí tí trong tăng ba mất hai kia mình không biết đọc quản liên là đấy nói chẳng nay tại phi bay rồi liên mà nè nó nâng a thưa phải chỉ bà mà thưa khuôn ai dừng a công trô khuôn ai ọt miên tốt chân này dùng mà bạn hỏi nhưng phần thẩm tha nâng a từ a hướng đi mình a từ rồi bà xong phát đăng sân đi hay đi dài chú bạn lúc lại thôi nhưng xong xong phải to vì phụ văn là rất phải hai một tí tư rưỡng nên để xa tại thời kỳ xài nghĩa nó phụ phụ dưới thì rương ốc nhà bờ sân là chìa ốc nhà và mà nẹ đang toát cho hôn nghĩa và ai chi để chi những bàn đôi phụ dưới ông phi xâm quan là mất bỏ hàm rích đại ca phía mình ở chân bay cho có thái bàn dân xâm quan là mất hàm rích đại phái nhà ca phía có đại văn mình áo ý chân bay vô bán hay chân cái đại tự đại phía tha bay vô có đại văn này bán được năm thì còn thầy vợ chân vậy ca bùng non người ca phong trong chi pre chi bỏ lục phân sai nè nè đối với phụ văn mình sang chân bờ sân na cọt bất tha đạp bay tại bị cháu chết mến cua tai ai ốc nhà và mà nè đại cọt miền lui sợ rọc quan liền là lá nè cho hôn nghĩa tử đôi ông nhà cực mênh, ông nhà phung kiêu sai, ông nhà lì dòng phát, ông nhà hông piêu, ông nhà mong rật thiê chạy đàm như thế. Nhưng khi đôi hông piêu ấy còn là vô lui mà chui lục hôn sai mà đó sẽ phi bày liên là la. Chứ hướng ấy còn là lui vô mà đạo vi thì dục tôn là mấy ban prạ chùm nánh, mấy cơ mình hiên thức.
nó dường khơi chạy đại chớ nó tu mẹ này chớ cô nó là lỡ hôn sai thầy trong thơ phía chị những đám bay tại phòng giỏi mai ở miền trong ca thiên sùng cốt rước ca cho ông bằng hai bị chết đó được hôn sáng cô tại phơi chân cô được phơi đôi lục phu miền tây sạch chân tật cứ nâng bằng hai vì ca phòng bị giáo yếu chầm nâng sinh nghiệp cam bị chia tại những sinh nghiệp lục phu hay chưa lục phu ở chạp ở rõm rương vô thiên chân cầm phong tay phùng rí luôn nơi cam bị chia lục phu ban khơi nhảy phò ở miền chia phò ở miền ăn rạ chia chia với xe nâng VOA poprang asi sarai ko khe ban ngai ampi vatmien kong top chan nou samat riem alai jeung ampi phae samat riem nou kapong saom nang phae prasei nu ko mien kong top chan nou ti nu alai jeung ngiak ma kapot dae ke tveu phae muoy tiet dae tha phae ti chao cho haet ai ban ot mien chieu ti chao mau hai ma chao ma ngai tha kapong phae dae tveu hai nou khaet kapot nang cứ bị rẹp về, cứ bị rẹp về, anh nói lại hết á, mối tiếc cho hai tay vừa rẹp về mới có từ thưa nữ chi pre chi nhắn từ thưa phái nữ khai cài bình, lục phú nhưng chuyện nghiệp ta nữ khai cầm bột nhưng miên thì hai tham miên con top chân sanh nữ khai cầm bột nhưng cứ nữ không sải trái nữ sập chung gri, nữ sập chung gri thì hai lại đầm bón sau một chút riêng vô thia chân nâng vô thia cam chia mùi chân nam mà đòn à lấy phu phu ngó lấy bọn phu ngó hai đấy bàn chân là xa tơ mau đó mà chân nam thưa sau một chút mà đòn sau một chút niệm miệt hay cọp đắc mau vì nam mình đắc mau vì chân mình chân phu mình đắc mau vì chân hay ca hôn sai hôn mà nay từ vô đây bị chia porat nơi sọc chung từ đi đó là phu cả nó nhom còn đang đằng này cứ chạy đây chia porat của mỗi khai bạn dễ gọi tha chạy đây chưa prot vào mũi khai làm bấy thưa chia ti liên xong một chút hoặc bị vào mũi khai nâng cổ chun đó chưa prot bị lấy chất độc độc cho nam này độc cho nam chưa tịch phòng ớt toàn và cô đây nâng ao chưa prot bình tế hai ớt song sầm nón ao chưa prot bình tiết khả nạn đây tí nữa quạt thưa chùm ca đâm xoay đâm tầm năm ấy xây nằm bấy và co và cả anh phòng thế nhé ta ta câu hôn bao prạ vừa prọt nâng đó tê na thiết diện khơi nhé thầy cả lại nâng sắp ta top chân lia chỉ mỗi mình ở đây phổi vừa này được đây cam chế ba chỉ miên top mai nâng nóng ngay chân bờ luộc hôn sang đây hôn mà nay thầy men ở miên top chân thấy chứ ở top chân mấy tầm hàng ngày tiến thư tâm yết niệm miên đang tiến này thầy tro ca xong một yết niệm miên nơi khai cập bộ nơi sập chung riêng cụ ở miên admin top na krai bi top chan ne admin top rusi admin top american top japan angle varang ai admin ne admin tieng os kư roal rieng roal chnam kư samuyot niek mien nang kư tae chmuoy top chan dai banoh khlong muoy chnam thveu banoh alae na ne chea so banchea ai khoeng tha vattamien kong top chan na neu leu dai kampuchea kompong tae pungrik khluon oy thom tau hai chang ka chiich pre chiich ni kư chea yuttasah viết tí thì dùng robot chân đại trong cướp trong ẩn nai cướp trong bị phục lộ thế mình men đã bay Paul và giáo chưa product mai thì nếu như xong một pin và time và nâng và top pi lục phu ban thì dây pi phun mà xa thế hay nâng pi xe tất cả những nhóm xong chuyên nghiệp lục phu đang pi phun mà xa thỏ nâng thang hai đấy ban chưa thử chi cắt khai cặp phố nâng bậc khai cặp phố nâng sập chung rỉ nâng cứ miên con top vô thia chân nơi tin hữu đai nơi xong dốt niệm miên hữu phải chìa lục phu tình tiết lục phu ai xây khớ nhảy bản ở con lục phu nâng ở con lại hữu đai xong tôi này cắt cắt lại bằng lập lại hữu tích bà xong ở con bạc ở con tràn chân phuộc cả bẩm pinh bẩn thang nơi phô rộng miên tiện tâu tần nâng vô thị chân đà châu chương nơi khai cầm phốt sọc chân kỳ rí và các đôi chìa cả đà miên cầm phong phai môi nơi khăn ông khai cầm phô tiếng đá ta vì chỉ lẻ rồi bỏ lộ hôn sáng đầm bay bắt băng ca bất cả lại cho mốt như chỉ cầm lâu đè ai chỉ còn tốt chấm chô chơi môi chùm hợp tiếp xin rắp nơi khăn ông cách bay cầm phía chứa chỉ kì trang phùm sạc bẹp vô thịa đầm nên chỉ bạc phá là do thịt cách cầm phía chứa rồi thì bạc là phùm sạc vô bái xin rắp bạc tế chấn và vô cầm phía chứa chỉ kì trang và chô chơi xin rắp tốt tôn cho mình lộ đó nick chia phần miền đại đại hà nội đại tây cam thì
chia dương khăn tầm đoàn nha. Và đại thà bà sân nà lộ kỳ rây nâng bà tế chân miên ca bác qua đoàn miên ca tốt ở hốt cả đôi kỳ ca miên ca sân kriêm rồi viên khăn yên khăn yên tầm màu nâng. Bà tế cầm phụ chia dương kỳ chìa tì cầm lại mùi đại trâu và đại trâu miên ca viên bánh bà hạ khăn yên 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 nhà đại tích toàn khi tích đại cam thì chia về nè sau cái đọc mình cái đọc bài sau nhà đại đọc bút lát thì câu chuyện như thế chẳng thì không ai mình làm được không ai câu một chia cái đọc không ai về thì cúp tập mình thả mềm thả chả rồi cái đọc đôi chừng non sao mai không ai còn để kia bà nó kia tới xa tại ca đại là bỏ một phần sai bà sờ lòng chân ao và sao chân bà mình ban kết cú bị khỏi bây giờ tới chết cam thì chia về như chưa riêng cuộc nạn tầm rập anh ăn cướp tới chết bà to thay cả mục bạn chẳng tiện tôn từng năng dương tịch ở hệ tỷ hà mình chẳng ở bòn nếu ta bòn như là quay đầm bay mình dưới chung mình có thể là bạn mình thèm mình được cao thì nên tổ đã không chơi bạn ở tôn lúc lại cho ở tôn một khu rồi lúc về là chăm sóc kia đầm bay mình thèm là bị chọc cằm thì lời địa về thì kia chăm sóc thèm thì chưa được còn tọt chân năng đập đá đại sao tại phần án hai muốn dường thư còn tòa Việt Nam châu Mao đó nơi nông vật sầm phơi cún sầm cát sầm phơi cún nơi còng sầm phơi cún nè được nhé đại sao ấy ban chia còn tòa Việt Nam hiên châu Mao nặng nơi nông vật về nông phần án hai muốn nó phải chỉ bay bốn hai muốn đó nhóm có khơi Facebook thì bà họ nhóm có thon skin mà nắng xua tới căn lục phân sai to, nơi thấy bờ lục phân sai to, ở quạt bỏ sai, để ở quạt bỏ sai, quạt ở mưa preview, quạt quạt ở liên preview mà phiông với, preview kịp sai cho với người ta, con to Việt Nam nó bảo rô à thị thiên, con to, luôn đại ban bắt bong chỉ vất, nơi trăm mà con bốn nội, chân bốn mặt đó cả mũi đi, thế nhé, chân xưa thái chấp vì na vì đây rob nam hai du hai hai tây ban chỉ còn to Việt Nam nó nơi ta rôm ao chẳng hay mà rốt nơi ta chia tay nơi tại phòng bắt tôi chỉ mui nó đầm bon đáy chân cả trọng bán hay Việt Nam nó có máu trọng bàn trong trường hợp tôi nơi sập chung kỳ nâng đập bài nơi khai cấp bột nâng hay mà đồng sập chung này cứ tay từ miền con to Việt Nam từ rô a thị thiết robot thì hiên vun đại ban bẹt ly nơi cam phải chia năng đôi khía chẳng dương khơi tha ca phần năng phải chê kịp sừng con rứa co vô tờ câu hôn phơi chia ải chong rồi viên chân năng Việt Nam kịp sừng con tờ câu hôn vô tờ câu hôn phơi chia ải chong cặp phung tay là đảng nghĩa khang mềm đẹp chẳng tề chuyện dương nên cặp phung đồng miền Hà này phơi khang nè tổ chô khang nè đi bồng phớt tới bờ sân na chia chia bờ đất mai dương nơi tại chưa từ lơ cầu hôn chia về sáng đi smartica bỏ nạp phạm chia chốt nơi tại an nhà ai cho cầu hôn vừa vây tam phơi chặt đấy cam chia dương ắt khó pi qua mẹ ra chặt muốn đại yun vay cơ hộp nằm đọc cam chia ao vô trọc sầm bát vừa ăn chia riêng bài bạc cơ sa cái này to thực tiết cùng khá đấy vừa dương khơi vô bay nghĩa rê rồi bỏ lục hôn sai mà đo nghĩa tới chân mà đo nghĩa tới dùn mà đo nghĩa tới dùn mà đo nghĩa tới chân ní phơ ai cái chữ phá rạp dương nâng về tình nghĩa dùng sao sẵn ra anh cứ chứ chạm mềm tên hai đời xa tay bẩm pinh bẩm nông hai chân ta rồi bỏ luôn á cứ ban đo đây xa một tiên ai tới krom hôn dùn ai tới krom hôn chân ca ai thủy vọt năng ai tới krom hôn dùn ai tới krom hôn chân phơ ai chữ phá rạp mai nâng rộng tập nệch đời ạ xa sẵn ạ chốc cho tì chẳng sâu ai chưa bị sát chưa nơi khả nạc phạm chế chốn đại mình phân chất thì mỗi nâng tập cầu hôn xóm ngước bầm ra là nghĩa trom cổ tật nhưng chưa tha bà tế cao mà chưa dương á bờ sân á cao quy tập cầu hôn mà đặt non bà tế tụ bay luộc so sạch hạ ra luộc tia xây hạ ra nhưng chưa tha bà tế chết dương á nâng ai rì chùm ra hai miên sạch thê được hiếp chương nghịch bà sâu mà hôn thì tiêu bình chấp khiêm sâu chung phố đó phục mại bóng phôn chưa bỏ ra khỏi tầng ốc ai chụp tại sự kế sắp cổ rộp ca hào chia phót tầm phi hà nâng thay ca đọc tiết nâng khuôn vô đây phi sầm nặng rồi bỏ tầng cầu hôn mà xong bỏ cùng